Gusii. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Mwanchumo ligirere begeta seni Ndizi TV na gusugire maragoba ya bono ninde no gusemerenga no gere tukoba kwegokia kwemanya kubatakana mirobere aho togena tukabatu kwariganiria ime ya Ndizi TV chisemerongo ebere na inyama tukatano na bereye wiki ase studio ime moroberi Oboseera Bw'Enka tosabiro kwabira tuachakire chi dagika chinge iga maiga yechinsa ibere kwa ninde no gusemerenga no gere tukabwe kanyaga gona kubo moremereria Ilio kwenekanga kwanyera kwa bugwesemia amange igoro yechinjira ao tugena tukabato kwenekanga tonyera kwa butoko beka chinga chito chinyera kwa bachigo twara Oboseera bwabene butambe tokotabanga enka kebwenete ekanisa nebwenete nabo igo ense nebwenete me studio na atwalira bageni batali bakawaida bora kumina ki na indea Messi kwanyera kwa bokoreta abageni tutanya kora ime studio karibu sana ntege tempa dakika ememo kwanyera kwa batema litabo na rayi tunyera kwa botoko swasi nkwana yemara kwa yabona karibu sana pastor. Bien, bien, yaminta misi. Jasa malieta pastor vara job nyantenga. Umurai wabasa asa conference yiti ya South Kenya conference. All right. Lakini naende ndo teneleta mangana kurokunga PCM. PCM is Public Campus Ministries. All right. Obokoreri asa abantu baito abasaye. Yes. Varas University. Chiritali chickens. All right. So Kisii University. National Polytechnic gaiga cha Mount Kenya JKUAT. Yes. Nero PCM. All right. Bemana sana. Chikurende chingachira chimuto chitwa chiveka toko chiroka chi village polytechnic cha part of the Yeah, TVETs are part of TVETs. Yes. All right. Bemana sana. Karibu sana pastor. Asante. Madam karibu. Sama dia tankoro kulilia ngisiasa. Ndomo college Kisii University. All right. And then one of the patrons were Kisii University SDA Church. And one of the PCM patrons. Ese chikanise chipasta tebire. Chikoleta abane bali barese chiskuru cheto chitari che kanisa. All right. Bemana sana. Karibu sana. Ni manya tomatike bago tabanga batenerete chi department icho eminetinga esegete yabo enene no bokorere bwabo no kwenekinga banyere ko bakorera abasai baito rinde banyara ko bagukinase chinchira chiria chibwenerete tali kanisa yoka kurende nonye egesa kwase community somenyete tumetenga abasai baito na bukereke gori ekenene kigima na bugi kibwatege gwetera makongu karibu sana kurwasa ko kwane ko mwele galia ni ndocho mosai karibu. Asante sana. Yes. Korokora Johnson. A student from Kisii University. All right. And I'm privileged to be heading the Public Campus Ministry, South Kenya Conference. South Kenya Conference. All right. Yeah. Umasawo yomayete they are directly affected by pastor nyatina and isko ya engambo itembra kwa yabono bono yolende nkati ya basaibaria bagenda tukoba bako basobo koreri neranya ko bagotweresa mange hayo bagenda tukoba gwetera so bwakirari tuko ekira tokote Bw'Enka bono lende kiba iboiri go batokire pastor asomorobiri butambe tokoteba bageni mbaro twaterera batanga umugaka no mungi na karororo gusomo sacha no mukungu that family is complete. Yes, but also Abana. Ngome kibale family yaro kanange yaera pi. Yes. Asebalia banyorire bahati yo konyora abana kigera nebire goteba abana kibale ebiegwa kurwasi Nyasaye. All right. Pemona sana wange bagota just na layman understanding abana na added advantage timayenga na ora rere kibato kira sama kokaito abasaino bara abana bakana bare bigori igobuna into a bible into bate responsibility yokwenekia buna tonere ko bato ko basegeta na boyo ko basira chinchiro awanyara ko bakubwena ko babwatukirwe torocha mangana bakorase ebinyoro astokurwa bange batanga basamwa tonyare bono aso umurobiri Oboseera Bw'Enka no kwenekia ngana into tonyere ko bato kwenana
anene Oboseera ne chinchira ao chia morokererio amaya yaranyara ko bagakobwenera abasai bamini bamwe ngabono tumeamua ora rande kurwaria omosauria kibata biro mayete ngangosieka barega ali campus para chirinjiri gweteka kibata nga solidarity for comrades power para ndiri gweteka wana gyako ngana intu na bere ngantu bwate jukumu na baibuli buna chikanisa kwenekia unatonera ko batokobeka ase Oboseera Bw'Enka pasta se tukolera lero asomoroberio bwekanise ki Adventista na igo twabwate Global Youth Day. Yes. Litukolera twabwate Global Youth Day. Yabwate team ekorokunga show up in the city. All right. Ono twakabere bosongali. Capital roundabout. All right. Twabere for 5 hours. Kurusanan. Etwarura togo chaiga. Ekiagera umuralia amis. Yes. Abana bayiga baito bachire university. Bali ale kurwa sabaibuli. Department yaito yoto tete kuabeka se mangana akubugati. Yes. Tutete bamanyi Kristo kwanza. Ba experience salvation. Yes. Lakini nende bamanya mangana yo bakoleri. Lakini nende bamanya amangana iyo ndogoroka discipleship. Bamugwekana Yesu kira lituko azichimbwa. Ono ntu abairalia around about no twalenge asingenchio kuba okorekana so much kuba experience yo gokorera abantu bande amangana ari bakorera gogotaibale. All right. Bienvenido sana marago bayabona mwancho muri genjora nabo gusanga kana ngirukyago amona into gwetera se mitandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital gwetera YouTube Ndizi TV News nabo gwetera se ensameli website ya www.ndizitv.net ase TV ya gago enamba nerego ne gwetana na gago ne namba ya SMS bwe nabo gusanga mona into enamba yino era so WhatsApp nabo konyara koba gusanga libori lyago amona into twatanga show up in the cities. The cities. Madam, karibu sana. Are you done with the villages? Now you want to show up in the cities? Ingi yako gara chi town, yako romanyete abasaba ngota ehoroki, aseke gusinga getenga esoki na koroki. What I want to see na rajitisha china bachiri kana abokora no borabu geteiga. What are they doing in the cities? Are you done with the mangana village ga to akore wantu tegete korotota. Abasai bali bara ase chi town? Karibu. Maete ekara kera skuru cha bana bagosoma chia chiri chia buchire. Yes. Okonyora umuchuri igokire. Nekero umuchuri igokire abantu abange nabo bakogotebinga unaona musongo yaito. Ekikegerete igogete mono desengencho yechi skuru echichirange. Yes. Andonsi se skuru ya tokire saba abasa abange bare muchuri okoigoka ke biashara. Oigoka unane chindagera mangana amange mekono no konyaka ebintu bunebyo kwamanya konyora abantu abange baombetinga abananto bamaiteki ekibaho kora lakini twanyora abantu bamuganitio monene sejo bado monene ori ye Jesus Christ. Yes. Nganero tolende tasinga kicho chos ne mangana madawa ya kulevya gao chakere mechi ngo chakera binyoromono ngo chakera ara kirende mono gare semechi yeme n'abantu bayaretire bado n'abasaba n'abantu bali abake so nakitoko letero amangana ya saba abantu batebinga egedokera agokonye Yesu yotoko koraki okorande. All right. Bienvenido sana bergo no mwancho moligere kerengere kiago kirabe kingenjo kigima boliri yago ngo ligere turama boli yago asenchire bo kirantagenda pasta se omosauria kyara litukolia lero na bako barua manyete bagotanga munyagitari tanya kweba bono nkiyekogera ekegori kiabasae bune kanisa na bwigo bunense kego nonyense na bekorera ngayaya omubaro monene bwa basae turanyora meremo bachakire orocho murori bwa gachwe kinyumba kirigoriri batanga yaya ekerenge kerene na basae chimangana ICT ne mangana abago chaki make iga ya digital platform ikirengeka no kwenekinga basai banyara ko bakwenyorere mirimo kurwe kanisa nabo igo twarenga igo batagete tia basai wa abasai mulisi pastor muradia abasai especially abahiga tuligerere tibono ba public campuses na bali bagutoka town igo barase esaiko yobogima ekero amamuzi amanga wente gokoreka omwe saiko nchire cyobogima obo right ne saiko yabo igega kare ya gatatu gose ya kane
abasao no muna bariga tari muntu uri okanya korengera ringa inki osekandabe yes bamwire inki bakoba na ibirengera byabe bisibo gete kabisa nga inche igondete ko endeika asime yabo chinguru ichiro atete bairuruke nense lakini muna kwa mention ebintu biraiga kiribate tuko kora mbali ko yakora yes frustration yacho kero frustration yachire depression yasho kero depression yasoire muntu kwanyara gali susceptible that's why muna madam ngateba crime yaso yes no wasali mbali na mangana iga nko bali no mating asemechi yitu muna bana basaba bange na bamenya toro barurenka baije ko ligyo bogima yes e town lakini weke town statistics ya muoro kinga ki ya more than 95% or 97% ya bantu basomete yes gaste ko letigentoki teyo onu musaye gale gaiga igakonye kweboria mangana mange yes meaning yo bogima boniki nema ya sare kana njande getegesa kweke sure wana bande bari sort into ebintu binge biko barusia asobo amatamo ne kanisa asobo amatamo na yesa yes and that's why a team ya lero ya lengenga when we show up in the city the intention igerenga abasahiga batugutire amatumaini yes na ututete goikera tubatenga Kristo na wale all right there is hope beyond the present circumstances all right eba Ibora sana pasta ubare uyotenete anene ekyombege kyabasa kirege ko musa maete asama tukotuwa kine kurwari maega nyase byombe byabasa tukakora barisi bagutora abande bagutwara no chinyimbo njera gete igati mayo sikuisi ngwe muke muri chinyimbo ga tauni patanga ya etago chega mwine mwacha kwegera tali gocha gokora chiko soli geiga no totei pasta karibu sana ense amatemwa mange omunguso bwense nino ligerete bnabasai nchira kimu kwerucio roro na kiro kindo nyare ko bugutukanira imarago baya bono musai na roro era otebirenga yanje na kure ogosemeria bono asense gucha no togucha when we get to the narrow way tunafika mwisho yes and we lose hope because there are many challenges. Kuna tatizo changamoto mingi pale kwenye shughuli zetu za vyo vitu vikuu. Yes. Na unapata you lose hope totally. You're fixed to the end. But now the good news is when you find somebody, when you find Jesus, because you always, you know, there's a song that says safe in the arms of Christ. All right. And when we realize that we are always safe in the arms of Jesus, and tuko na hii blessed assurance that Jesus is always ours. Sure. And it will always be something that will always drive us. So what we really wanted this year, this time, is to show people so that we have met Jesus, we also need to meet him. All right. Kibona sana merawa ya bono mwanchumu ligirana goro kwa Kemi Sophie Motangi. Hello there Messi. Salimia Pastor Job. Asante kwa topic ya leo kurwa Nyangongo Junction niko locked ndani. Na kumochere kwa chise mchise bani boda no inde himeyomorobili kuna ere botambe Oboseera Bw'Enka na basaba itwanya ko bago konya sinjire bwikirano. Pastor. Yeah. Were you able to address the challenge chigo face abasa? Neli tukolia ndaleta impact. Ikirokora yo on assessment ya siri tukolia lero. Were you able to touch chingoro chiri chiabasa bagenda to wetara makongo disco? Amisi. Egara tu ichali se roundabout. Yes. Enkoro ya nanjang Susana. Ekera in the first place ntuaga gere tenga bantu algo chali banga na igo. Yes. Naende nano tinga no yenekero basaba algo tera chikwa enchali ngalsana. Etani 10. Yes. Na marandi ya okorwa. Abantu baicha nona bali barenge biashara bya basoka isiko gotegerera ekiagere gente ngao nkegendere tensaiga kubuga mangana kawaida eriyo giri ngao ngorangiriria renge amidis ya mariogiaria banarete botambe. Yes. Eriyo giri ngao ndia oroko. All right. And I can guarantee you kiagera abantu mberu alia abange over 100. All right. Verika batege tukonyora amigiria Biblia. And then we also found about 7 were on the spot batanga etutete utiga manganense twamachorere Kristo. Yes. So I can sing aserero chinse chitu aberalia yes ntwaikera
and it's not the first time. We are going to continue. Himana sana mergo ya bona na igo korokonga Vincent Kanyoru kuruchise mochira ndani kondani yomoro birengere to kobagingo senigwa asenchira yobo ikiranu madam mwanya bantu kuna intoba teneli baba sai. We don't have that patience. The moment kwa rigelio mosa oyo kero kendo soira sobo salia wakora judgment ga kwa matenga ebono na gutigirense. How do you manage this? Kera sobo karibu wa kira lituke especially as a ministry ya basai. Obuyambolinga na palira basai ke kasani. Na monto teyo obwata sara. Ne kero kwa manyiro buyabwo monene. Naboko manyango uyo ubo monene olibu akwaye to muntu Paul polio wita bantu beke ngoro ine okano mosa utareta muntu egenda koreke be sigara musa goza maru so ko tereria segete right ese ngiso ko batotu ara patient sieri kuma ndengo kabale mpaka baturame kwa baligere litukwate abana bawo cha kongaini abana byomere bawo cha batate nanyo tra bange ba kongaini bacha bawo te ngumete madam ya sorry tu amete to kara yes Olende na botoko nyako basabera saba konye ese ngijo nende stage yo bosaine nkomusana yes chi decision chinyingo monta korosi gago chirosie keraro musa right chimokonye for life goje chimosiri for life nende nacha koira ne keraruro kototanga akoire ruti ntambe sana yo chogokoreki yo koira yes iba kokoriye ruti yo ntambe ngikota hotema to kokonyera ngega utare ruti era raisi alright bibona sana pasta angira ne asole ndaenda somusa abange bakotanga abaibona aba fail because abasaba kitambo bacho kubwato kubaenda chisa nene chi city at one point balenga sama goko ya baiboli so umonda tebetunga at one point ya baiboli kero kende mbako leta majukumu abwe ko yara buto komera ase town na basaiba bwatu kero tena 18 plus is it possible monda tenga abaiboli at one point they fail kero kara basai to komera ase town na kubarisibu na balia abali chas chinsemo ao Boralia misi iboli eri na ndi yagerera abaiboli abange batwalire nonyene sukari yes bandi batwalire pressure kiagera moiboli ogakini mwana obia yes lakini asigete okanyoro chire kombo omoiboli maheba tenga nayo failed gento kio kiaira abaiboli sukari na pressure munekyo na abaiboli abange ba chandikire sana na guilt lonte tukora ruo gosemeli tangani abaiboli ebibiri yo tenga kini omwana njira wanta kogenda yes kera biro monne takweta temine tinga ta gotama goru enjire yo ekere bintu bikurwana robo gimabu omwana gosibu omoibo bomasae ebire binge amariogi n'abarimu babasae barabange yes tugate peer pressure ndubwate menguso omonto twakorire ligento iga atanga ngotemba ne ngento kere akiabe kiyaiga no na wase gotemba na ndi iga na dio korro omonto ari cool bagote yes omaeto aba tempted nege tawu ya James buna kegote kya Yakobo omonto gagotemwa asoko gani kwaye bwe komonyene igo moiboli ta kobogoria omosigo bwo mwana ekyara abana na barabwo muna wana bale 18 plus babwate choice ba komeki yes no yana so mugondo Eden nyasa agatunga Adam na Hawa akabasi na abana babire Kain na Abel ngayo moisio yaje tukurusi birengererio bio kuira muno mwabegeti akomokongo ntomutu igateme tunanye chieni akanjere bwe komoyen Adam tamanyi Hawa tamanyi roje ngati ai moisio litiro yemwa noroje igo moiboli orenkaria omwana achire kombo yes manyanga omwana na abwate choice ya komeki onye gwakorera sema ya muno moiboli kwa moro kirinjira yo monene yes kwa moro kirie mariko kwa moro kirinjira kwa page kanisa yes kwa moro kirinjira yogo sasima na bagotemwa lakini bibilia ata yago muntu mu yaboronge na bakugunonye marasaba yes lakini ndako akogoroka alright iwa saba iga matumaini yako bado yako bimono sana mwanchomo ligereria bange babwatokira abana babachira sikuru kero keno mwana gakwira nanga nando cyo gukuminga nkieke umosa ndegetengira na sole kwa mara nyingine tena labda tuambie changamoto hizi ambazo labda zinafanya mtu of course amepewa msingi mzuri kutoka kwa familia mpaka ameachiliwa amefika katika campus what usually happens
actually unajipatanga saa zingine uelewi kitu imefanyika. When you're I'm very friends with what really happened. Yes. I really don't know. It's because inaanzanga na kidogo. You know the devil will not come at once. All right. Takuja na hii, takuje na hii, and once you accept, you will not resist forever. Yes. If you give some space. That space ikipatikana tu hivi kidogo, naendelea kupanuka. Then you can't realize yourself when you've gone so far. So that's really what happens. All right. Madam ngirane gocha asole nsemo ya gogagu mwana raba saibu naba. You don't know even the background ya sere. How do you just approach? Kegira ngagete you have a big challenge you approach ya saibu naba. Mbaro bale even very hostile agotenga bona ikyo gontebi nche tindochi. maisha yangu. No, chinchera ni mono chinchera chikoba isato. Yes. Chinchera ntangani na bakoro mwana oyo matenko baratore. Yes. Ncho ni tutoko bapokea. Omwana ochiro muya lirito komanyora first year. Yes. All of a sudden omwana okwanyora okolireki Ontorere. Yeah. Naboko ere initiative no muibori because omaite bono na intu na baibori. Na ayo kolenge alingo na bako omwana one senjo na omwana na na kale school. Yes. Wa approach umusayo yo kwa mutaina no tusiri 1 2 3 kende nkero muchando tunte dukanda story nyinge because ndaruchi story because na aronda bange buna habo enjera ya kabere na umusayo ryo monyene ere Bw'Enka abugo jira in private ogotebi madam nimbwato muchando le 1 2 3 kwanyoro nonya muchando onye gokonyara ko yo solve na goko yo solve there and then onye to konyara at times ndire gotoberetereri mpaka twakera abayibori ko uri yo muyibori kabisa kwa mutenga no mete omwana ona agwato muchando 1 2 3 the other way baraboka abanyene nabo konyoro omwana ogochire agotenga nyarebe style twamororire mangana etalima talimarungi Yes. ekera urendo gwata basania baya because nenda basania no bako basiri lakini mbaro konyora bakoleta kikarabe no chabato tebi nyarebe nankore kanade na gwato muchando gete nkugotare umwetekera mwana agwa approach ri nere go narana kya wa approach wone gento togosaba yasae no gotwa grace ndo twara that condemnation because you take go twara that condemnation spirit Yes. bago gochira and bana ngocha bale then they bring so many issues that in the nyare gotera. All right. Abasamba bote michando ya bene Biemono sana. Pastor abange bagotanga abasa abange bagotanga after all ndorara chirole model isikogaria bono na kintu modo to behave iriali but to expect banyara ko babago twara chimbo chinge na babi biyorokere byatibayo. Do you have a role model in society currently? Pastor. Yes, we want to have the society very deficient of role models. Good. But also admit there's a lot of confusion. Umwacho kanu munga as a community. No, you know, ulikuwa abugere tenga oitire basai, so biro monto manene. Nero no konyora basai wao tangana kirigere liwono. Mzee kijana. Onyo mzee kijana kesa kuekeiga. Igo no gocha gotebanga ntonyore role model Yes. Bas lakini gonte totebia basaiga tubaso compete na muntu ndibwens when it comes asobo gimabwao when it comes asobo Kristo bwao. Yes. Kabe role model irio tagete korora so muntu nde ekiara bibirite totigeti bosa without role models. Digeli Joseph ali role model. Yes. He was a young man away from parents. Which yet paka sense superpower. Akabe exposed ya se civilization yenga kieli. Atigete isega ali desert muina ikaransterio. Aya bao Daniel ngawe. Ao Meshach Shadrach na Abednego. Right. Mbaire tu paka chi university cha Babylon. Bakegeli gwa paka bakanyora nge vale 10 times better. Yes. Kubwa band. But they stood. Igonda atebia basanga these models were young too. Wano nyugo tagete ko yare model ya sabanta banne to ra yerigio. Yes. Kara yerigia asaba sai kiagera we have examples chia basai who are young. They were young too but they are models. Na bande wa ito tora abanene kubwa Daniel kubwa Joseph. Yes. Kubwa Meshach na Abednego.
wale wale 17 years wale 13. Yes. Mebora sana. 25. Alright, mebora sana. Nataka endo kwa madam ngenda soma saini kuuliza tu swali moja. Currently kuna challenges zile ambazo labda mnazipitia kama vijana. Katika maisha yenu ya ujana, wengi wanasema ni madawa ya kulevya, wengine wanasema mengine. Labda utuelezee tu currently yenye iko hasa katika eneo letu la Kisii. Mtaraleta madam manyara kwa waza tenga, how do they counter those challenges? Madam, you be prepared. Karibu sana. The current challenge. Yes. Na iko very common, it cuts across the board. Kuna time nimepita town late. Sitaki kuongelea sana universities because the challenges are only the same in universities. Yes. But in the streets I got like ukiangalia tu wanakaa vijana wa high school. And what they were doing there is not mentionable in public. All right. And it's really creeping in. The immorality rate is really increasing. Until we are asking ourselves that it has become normal. And ukiangalia vizuri wanakaa tu vijana wenye bado wako makwao. But somebody at 10 p.m. what will you be doing in town if you're a high school student? Sure. You find a young lady being touched by all men. She's comfortable. Yes. And I was surprised it's in Kisii County. County ya nyumbani. All right. Another one, labda before to Maliza, you've talked about immorality. Yes. And then social media, you will use it for your benefit and for your phone. And there is no badness with social media. It depends on how you use it. Yes. And what you use it for. It has increased nowadays among us as young people. You can wake up on your phone for the next 3 hours. You don't realize that you spent 3 hours on your phone. Yes. You forfeit class, and you say, I've spent some 3 hours here, which you could have used to spend on something constructive. TikTok. All right. Name them. They're really consuming us, and if we really come to our senses and believe, the much time we spend on social media, if we could be spending in that social media, yes, to learn something new. No, what you usually spend is entertainment. Entertainment. But that social media, if it's used well, it can work for our development and for our own good. Bibona sana mwancho mo ligirelia birengere biago birebenga nchongo ligire tole chi SMS pasta ngara gote bune direct ya nga chinsa chi atunyo lekegima, but for the sake you mwancho mo ligirelia igo yaringe timu enene eye koene kiabuna ekirenge kenene yogosiro mosa na boyo kumobeka ase chimbwa no Oboseera bolyo boikiranu wanyara ko boikiranu wasiri tukoria ndo manya tenga to what the difference the callers with us chikanise serikali abito binde bagena tukoba kubatira lakini ngulire iranga baada ya gege ose ase chumego chanto nyara ko batoko sangamo na barabo tunyara ko batoko twara omuroberi obene ole pre-recorded tukwana na barabo batata chi challenge bagwetera elinde kira tora irane gaigana tunyara ko batoko nyora a solution ase nchire boikiranu. Madam, labda kuna kijana pale nje amelose hope, amesema now I'm into drugs, that's all, I'm into immorality, hiyo sasa ndio nilitumiwa. Wengine wanasema ni mapepo, sijui kama ni mapepo. Sasa wamejifunga katika hiyo hali na wameshinda kutoka. Jambo gani naweza mwambia kijana kama huyo legalisco? There is still hope. Amen. There is still hope and a lot of it. Yes. Tumete osege tabu ekembo kanyole ile tabu kile nasomete iranjini sana, gospel according to Mary Magdalene. Yes. Oisa basome gitabu keri to koligere limonto ngomonto otagwati gosemeri mwanya bantu nyasanjire takabyana nkweya nali. Yes. Oino muntu ogwata a lot of hope. So busubwaye. All right. Maybe nkwamboli na kitoko kwanya basaba ngende amatawe bali abange nali alazire kera batumira abana go chi university go bawutira abana efwa abayiboli omwana no mwana kindly support abana aba lero mangana omwana ochire town ko kwerigeri ndagere bintu bune should not be there, but most importantly, yes, tiatusabira abana baitu ebintu biko bangusa nebinge the only sure protection ekera abana batali story. Yes. Nobody ndibo munene yasawi. Amen.
Biemano sana arega gukorokwanga Kemi Sophie of course twarigire chumbe eno kumochere agotebanga aha morobiri nyara koboto semu na intwa basa Vincent Konyoru kuruchise mocheiranda Dolphin Mora. Good evening, greet all our guests watching you live kuruchise mochia diaspora. Thanks for the good topic, I really appreciate it. Ngati ya mashabiki ya mange na gukoroga Fred Nyandia Kamusima kijana mujasiri kutoka Sosera Kisii niko ndani na Beric Onchuangi biemano sana singinchuko tunyora buna intwa basa toba nywire pasa kana ya mwele kegima Marco ya bono. Yes. Moralia contact whatever, especially in the Bunatua focus rero, amanganga show up in the cities. Right. Lorekana semechi. As the challenge chire very real. Asabantu beru siri moyo. Kosa ebaito, Munatua bareta abria, the challenge wetera suwa whatever. Yes. I think for the 4 hours we occupied them. Abandi bahari kubaga amakaratasi, abandi bakubaga ibitabo, yes, abandi bagotera, abandi bagusabira abantu. I think this is the only way to which go involve abasaye. Yes. Egera bamanya bokoreri. Lakini naende tebe Nyasaye nanchete emechie. Kwanto bose bamayate emechie, Nyasaye nabanchete. Yes. Mo baso gwetugutana. No nyandi rikale ngo iweto muchio ko runga Sodoma and Gomorrah. Genesis 19. Yes. Ekero saa tetuko yosari bado na tete ngotori ndabantu na loti agatori gukorworo na botambe ekero bobe bwabuchire onya saa gochigosari emechi ngora atumaro jumbe yes muna wantu oro kaiga ujumbe na benga malaika bali bachite Sodom gotaga ki yes Yesu nabaganeti all right bali bagochiko igwera Mungu ako tayari kuokoa wao. Ataokoa vijana wetu katika miji. Asante sana Pastor Singh Njoko ne kwanyara ko bwikiraga igani manyetenga team bindu awate team ya kabere kurinda Singh Ncho yebiro ne chinga kimunga ncherenga ayantu nyara ko batuko ya record mage kamera ekira ewikindera nyara ko bwikira nyara ko batuko sanga mana bancho abaligireria libori yago ni gorireria ngencho twatanga barure studio gato nyara ko bosanga libori yaga muna into na batuko nyara ko batuko lito koliro to tachinga kitara nyara ko to merana marabarabo banyara ko bakwiraniria asenchira yobo ikarambia mana Singh Njoko ne kwanyara ko bosanga mana into birengere byago bego libori lyago emarago bayabona sengenche chinga kinebiro kutonyera kwa batoko sangano musaito jina lako Rasugu Johnson asante sana Lilian asante na Pastor Job Obara asante sana Pastor Job Obara so kweneke nainga kwanyera kwa boko segeta ikiombeke kigima kenyara kwa kwegenderia so bwa kirali tuko Petra Mokera nero nyara kwa kweneke buna chibi chamle lyogi chiago chira senchira yobo ikirali terane ngoro kwa Joseph Tamisi tomerane wiki ego chanya sao iyo nyara kwa boko toro buli lyobi ya Bw'Enka kubwatia Ndizi TV.